Pathian hepina tawh cholkâl tawpte haw i tung kit a, cholkâl tawp ah sermon, Pathian thu holimkhawm kit thei ding um ziakin, zia gual hun pha ei petu i biak Pathian kiang kipâk thu i gen masa ahi. Pathian thu holim ding i hi ziak un, pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah thi ah kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai ua lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak ah la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal ah ka gitlonateu haw lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni tiang tiang ah ka hin theina ding ua poimawte haw mu theite, mu theilote kiningting tak mai in lei pia, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Van um ka Pa thiangtho tak mai, he Pa, nangma thu thiangtho gen ding, sim ding kisingsa ka hi ua. Keima a gentu leh ngaithatu ding mipite haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, la thutakte bep cha ka gendaw ah, ngaitha mipite haw'n la thutak chu hi bang tak hethiam thei ding nang in ei panpi chiat dingin nangma panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal un ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in nangma'n ei holimpi in ti in, la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Johan in a ziak bung 15, châng 4 leh châng 5na hung sim ing ka. Chanchinpha Johan in a ziak bung 15, châng 4 leh châng 5 hung sim ing ka. Nangmau ah ka um zing gual hin keima ah um zing un. Bâk chu a guipi tawh kizop lo leh ama ngawn ah a ga theilo gual hin, nangmau le keima ah la um zing lo ua leh ga thei pua'n lau. Keima hi grep guipi chu ka hi'n, nang uh a bâkte chu la hiu a, kuale keima ah um ah, kei le ama ah ka umna chu, zia mi ngei chun ga tampi a hun sua sek hi. Keima lo in bangma la hi thei puau hi. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta hen la. Kumtuang lopina zotna lampi ah chia zing i hi lai un, kumtuang lopina chan theinate haw i la gen ta ua. Tuni'n thupi nina lût dingin ka kisingsa. Thupi nina ding chu bang ahi em i ti leh, kochuam ah Khristian hinkhua ti hi i thupi ding un ka hung tel a, kochuam ah Khristian hinkhua ahi i thupi ding uh chu. Pakhatna ding ah chun kochuam chu bang ahi em ti hi gen hitin, pakhatna ziang hile i gen zo lo mai thei a, hilele pakhatna, kochuam ah Khristian hinkhua gen ding i hina ah, a pakhatna dingin kochuam chu bang ahi em ti hi gen to le hin ka nuam a. Kochuam chu bang ahi em? Khatna ding ah chun, khatna ka ti chu, kochuam chu bang ahi em tina nuai ah khatna ding ah chun, kochuam hetchian a poimawna. Kochuam kiti hetchian a poimaw ma ma ziang a. Khristian gingtu kiti khat maw, Khristian hinkhua ah i hetchian ding a poimaw ma ma zingte lak ah khat chu kochuam kiti hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khristian kitite zosia hin Bible ah kochuam a kigen dan het dik ding chu a poimaw ma ma zing ahi. Zia kochuam kiti Bible ah kigen hetchianna neilo ah chun Khristian hinkhua dik tak mat ti um theilo himhim ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Bible ah kochuam kiti hetchian lopi ah Khristian hinkhua dik tak ah mat ti um theilo himhim ding ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Zia hi poimaw ma ma zing ahi. Khristian hinkhua leh kochuam ah ginum tak ah hinkhua mat chu a kibang ahi. A vêl in hung gen ing ka. Khristian hinkhua i ti leh kochuam ah ginum tak ah hinkhua mat hi a kibang ahi. Kochuam ah um lo ah chun Khristian hinkhua lawting a um theilo him him ahi. Khristian kiti tam tak maite haw in kochuam kiti hi a hetchian lo ziak un, ha pan in a pang ua, bang gual in ha pan maleu le a lawting pua a. Chuleh Pathian doidan ah kipat in a pêt mang zaw nalai uh ahi. A vêl in hung gen ing ka. Khristian kiti tam tak maite haw chun kochuam, Bible ah kochuam kiti a hetchian lo ziak un a ha pan ma ma zing uh ahinla a lawting a um pua a. lawting malak in Pathian doidan ah kipat in a pêt mang zaw nalai uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, mi zosia in inkuan kiti hi i poimaw chiat u. Zia inkuan ah chun bang um di? Zia inkuan ah chun lungsiatna, kipâkna, kizatuana, ahiloleh eima lamkai ah eima kipiakna ding maw, kipâk ah choldamna ding, ziate haw chu mihing khat â ding chun a poimaw ma ma zing ahi. Zia gual insung neilote haw chu mi lungsiat um tak hi ding ahiu ti hetmil lo ding ahi. Suapite haw, Khrista i ginnau ah chun inkuan ei siampiak ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. A vêl in hung gen kit ing ka, Khrista i ginnau, i hukdampa, i gitlona pom mang ah i gitlo ngaidamna i channa, gehen meidil ah pat ah vangam chia thei ti i kihetchianna khan inkuan ei siam ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. A ziak chu pa pakhat, mithiangtho dangte haw tawh maw, pa pakhat i nei u, mithiangtho dangte haw tawh i khawveng hinau, our citizenship is in heaven ahi chu. I khawveng mi hinau chu vangam ahi. Ziak ah chun Pathian inkuante chu i hiu ahi ti hetmil lo ding ahi. Bible châng Ephesa bung 2 châng 19na hung sim ing ka. Ephesa bung 2 châng 19na chun hitin a kizik a: Ahi'n tu'hin malzin leh gamchuam mi la hi ta pua a, mithiangthote tawh tual khat ah lengkhawm Pathian inkuante la hi tau hi, ei ti sala. Ziate chu kuate? Piangthak chate ahi chu la. Bung 2 châng 8na kha sim lechin, lungsiatna ziak ah ginna chun huk in la hi ngal un, zia chu nangmau kipat pawt hilo in Pathian thilthawnpiak ahi zawi. Châng 7na, châng 5na ti haw kha le sim lechin, châng 7na chun, chutichun, hun hung tung kit ding ate chun Khrista Jesu ziak ah i chung ua nunnêm in a hepina lopi hau dante gual lo chu ei musak theina dingin, a ti a hung gen to a. Tichun, ei hepina ziak ah ngaidamna i channa ti a gen a. Zia ngaidamna changte haw chu gamdang mi hi talo, malzin hi talo, mithiangthote tawh tual khat ah lengkhawm, citizenship khat neikhawm, vangam, Pathian inkuante la hi tau hi, ei ti ei chu. Ziak ah chun nang kochuam la hetchian, i het, la hetchian, ka hetchian chu poimaw ma ma zing ahi. Pa pakhat, Pa Pathian i nei u. Mithiangthote haw zosia chu Pathian inkuante i hiu ti hetmil lo ding ahi. A bang chu hitaleh suapite haw, Khristian piangthak himalechin, kochuam hina diktak la mudaw lo ah, lungmuanna, lungsiatna, kipâkna, hina diktak leh hinkhua thiltup diktak kochuam bep in a hung piak theite la neilo ahi chun, la Khristian hinkhua chun a lawting lo, a lawting lo la hi. Nang le lungthim in nauchagate gual in lungliang vai tak in um ding la hi. A dik e. Vak ngaitua ti, la Khristian hinkhua vak ngaitua ti. Piangthak, Khristian piangthak hi ziang malechin le, kochuam hina diktak la mudaw lo ah, kochuam in a piak thei, kochuam bep ah um, maw, la neilo ahi chun, lungsiatna, kipâkna, lungmuanna, hina diktak kihetchetna, ziate chu la neilo ahi chun, piangthak himalechin, nauchagate gual ah chun lungliang vai tak in um ding la hi, lungsiat um ma ma hi ding la hi tina ahi. Kingaitua ti, nang la Khristian hinkhua kha bang gual ahi e? Khristian kiti piangthak khat chun hiti hin a lungthim in a gêl thei ahi. Bang hem a gêl thei chu i ti leh, tu'hin hukdam ka hi ta, Pathian doidan zui in hinkhua mang ta'ng ka, a ti mai thei ahi. Nang le la ti mai thei ahi. Ahinla Khristian hinkhua hi mipha khat, maw, ahiloleh, mipha khat hina leh sakhaw mi ma ma ziang hina kha hi ziang lo ahi ti kha la hetmil lo ding ahi. Zia chu hi mai lo ahi. Sakhaw mi hina, mi pha khat hina mai kha Khristian hinkhua kha hi mai lo ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Khristian hinkhua chu maw, kochuam Khrista taksa bâk ah hinkhua mat hi ahi. Nang la hinkhua mat kha kochuam Khrista taksa bâkte ah hinkhua la mang na em? Khrista taksa bâkte hi lam lam le kihe phalo, Khrista taksa bâkte khat gual ah le hinkhua mang lo la hi mai thei. Tuni'n ngaitua thak ah, kochuam Khristian piangthak la hi chun zia chu la kihet ding ahi, poimaw ma ma zing ahi. Ziak ah chun Khristian piangthak dik takte haw zosia chun Bible in a gen dan ah kochuam chu hetchian ding, zia chu a pan ding, zia chu i pan ding uh ahi ti hetmil lo ding ahi. Zia Bible châng hin ei gen chian sem a, vak sim nalai ing ka. Ephesa bung 5 châng 25na chun hiti hin a gen a. Ephesa bung 5 châng 25 ah chun, Pawsalte haw, Khrista'n kochuam a hepi a, a thasâng ah kipiak gual in, nang un le la ziteu hepi un, a ti chu. Khrista'n kochuam a hepi a, a thasâng ah a kipiakdaw gual in, a ti chu. Va ngaitua tiam u, la ngaitua kha ngai u e. A ban kha hi ziang lo in, zia pen bep chu va ngaitua tiam u. Khrista'n kochuam a hepi a, a thasâng ah a kipiakdaw gual in, hi chu va ngaitua tiam u. Khrista Jesu chun kochuam chu a hepi ma ma, kochuam â dingin cross in thina tiang in le a hung kipia ahi ti a gen ahi. Suapite, Khrista in zia gual lawm lawm ahi kochuam chu a hepi ahi chun, kochuam chu bang ahi em ti i suichian uh ngai hilo maw? Khrista'n kochuam chu zia gual lawm ah chu a thasâng ah kipe hial ahileh, Khrista'n zia gual lawm ah kochuam chu a hepi ahi chun, kochuam chu bang ahi em ti chu i suichian uh ngai ahi. Chuleh a umdan chu bang gual ahi em ti le i hetchian uh ngai ahi. Lalpa mit ah chu bang a ti, khuti lul, khuti precious maw, bangti ziak a khuti lawm lawm ah chu kochuam kiti chu precious maw, lul ahi em? Bang ziak a zia gual lawm lawm ah chu manpha ziang ahi em kochuam kiti chu? Ti chu i sutdaw uh ngai, i sui uh ngai ahi. Ahileh kochuam in a nasep, a duty chu bang ahi em? Ka ngaitua kha ngai e. A leh kochuam tunna ding chu bang ahi diam? Destiny of the church. What will be the destiny of the church? Ti haw chu i sutdaw ngai hilo di. Ziate hi i het ngai ma ma zing ahi, kochuam hetchian ngai. Piangthak cha khat in ziate chu het tei tei ngai ahi ti hetmil lo ding ahi. Suapite, Thagau Thiangtho piak ah i um pat niu, Thagau Thiangtho in ei nusia kit talo ding, ei chenchil ding ah piak ah i um niu, Pentecost Day ni a kipat ah khan, i Lalpa Jesu Khrista sûm lak ah a hung kit ni tiang â ding ah chun, zia hun sung maw, Pentecost Day a kipat ah Jesu sûm lak ah hung kit ni ding kikâl, zia hun sung â ding ah chun Pathian thanopna chu kochuam ah chun a um ta hi. God is very, very interested in the church. Pathian thanopna pen chu kochuam kiti hin a um ta hi. La ngaitua kha ngai u e. Pentecost Day, Thagau Thiangtho in ei nusia talo ding ah piangthak chate i pianthak ni a piak ah i um ni a kipat khan, rapture, Jesu Khrista sûm lak ah hung kit ni tiang â ding ah Pathian lunglutna pen, interest pen chu kochuam ahi ta ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Ephesa bung 1na châng 22 hung sim ing ke e. Ephesa bung 1na châng 22 ah chun, Ama'n bangkim a keng nuai ah koi in, ama chu bangkim chung ah kochuam luchang in a siam a, a ti chu. Kochuam kiti chu thil dang zosia chung ah ahi, above all maw. Above all, kochuam chu above all, Thil dang zosia chung ah Pathian in a koi a. Pathian in a ngaisak pen in a um ta ahi. Pathian in khawvel ah a ngaisak pen chu kochuam. Ka mit naucha a ti kha kochuam ahi. Thil dang zosia chung in a koi ahi. Zia chun Pathian in kochuam ah chun vai a hawm ahi ti hetmil lo ding ahi. Zia chu ahi kochuam kiti chu. Kochuam kiti chu bang ahi em ti kha maw, zia chu i het dingin poimaw ma ma zing khat chu ahi. Zia tak ah khan kochuam hetchianna poimaw dan i gen a, zia tiang chu i hetchian, bangzat hem in bang tiang hem bek i hetchian ding ka gingcha. A nuai ah point nina ding ah chun kochuam hetkhialnate le vak gen ing ka tin a, chutilo leh hebuai nalai um kha khai tin. Kochuam hetkhialnate bang bang ahi diam? Mi tângpi ngaidan ah chun kochuam chu sakhaw mite kipawlkhawmna mun, sakhaw mite kipawlkhawm u, biakna dan a nei zu, sakhaw lam thilte a bawl seknau mun leh a bawl sekteu haw chu kochuam ti dan in mite'n a he. Ahinla zia hi Bible ah kigen tawh kigamla ma ma zing ahi. Bible ah kigen dan tawh kibang het lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Vangsiat um tak in ka ti ahi ken chu. Vangsiat um tak in zia kochuam kiti hetkhialna hi mi lip phial, maw, mi zosia ti thei phial hetkhial ahi tai. Dau ma ma zing ahi. Ziak ah hin kuama'n thupi le gel talo maw. Kuama sap inle Bible in a gen dan ah kochuam chu bang ahi em ti thutak ngaitua se talo in i um gam tau ahi. Zia dau ma ma zing ahi. Kochuam i hetkhial u, hetchian le gua diak lo in i lungmuanpi ua, a dau ma ma zing ka sa hi. Ziak ah chun thagau diklo chun pan hung la in, Bible ah kipat hi deu lo, maw, Bible ah pat nai ah kinai, Bible ah kipat chu hi deu lo. Zia chu kochuam a tak tawh kipua tam tak mai a hung pawdok ta hilo maw. Ei mi lak ziang in le a tam tai la, gamdang khawvel vang vang ah chun ngaitua tiam u, sakhua Khristian kochuam kiti pawl di hi a tam pen ahi chu. Hindu ahileh Hindu ahi zing in, Muslim ahileh Muslim ahi zing in, thukhat in Khristian i ti tak le maw, i pawl min ding uh, i kochuam min ding uh, i kochuam ding uh, i kisiam kawm uh chu Setan in Bible ah hi chet lo kha a kipua, Bible ah le zia chu chu la ti deu dan a mite khenkhatte hetthiamsak gual a mang in, a bawl uh, a pan uh a tam talo tai. A tam talo tai. Da um ka sa ma ma zing ahi. Vangsiat um tak ka sa ahi zia. Ngaitua thak hitiu, suapite haw, ngaitua thak hitiu. Hetkhial lo gua hitiu. Thagau diklo in pan nasa tak mai in a la, Bible ah pat hi deu lo maw, pawl min ding, kochuam ding, kochuam min ding a hung siam tam ma ma zing ta ahi ti hetmil lo ding ahi. Gingtu piangthakte haw zosia hin Bible ah kipat kochuam dik tak chu Pathian a, Khrista taksa chu i het ding uh ahi, i hetchian tei tei ding uh ahi, i hetkhial lo guat ding uh ahi. Tulai hin kochuam kiti min um zia tak hi a chiang bêk lo, a kichian bêk lo a bang a, maw, la ti ve. Tulai hi kochuam kiti min um zia hi a um zia tak hi a chiang bêk lo a bang ahi. Ahinla, a min um zia tak hi chu kichian tak in Bible in Greek pau ah chun a la kizik ahi. Kochuam kiti hi thuthung thak mai mai ah maw, New Testament mai mai hin vêl 150 vei lam a la kizik ahi. Thuthung thak ah chun vêl 150 vei lam a la kizik ahi. Zia chu Greek pau ah chun ekklesia a kiti. Ekklesia a kiti. Zia chu mi kodaw chuam ah umte ti'n a kilet ahi. Maw, mi kodaw chuam ah umte ti'n a la kigen ahi. i het deu ka taksang a, William Tyndale kiti Bible, Greek a kipat ah English ah hung let masa pen pa, William Tyndale in New Testament a ledaw lai ah chun ecclesia kiti pen kha congregation ti in a la let a. Zia chu mun khat ah biakkhawmte, biakna neikhawmte ti in a la let ahi. Mun khat ah biakkhawmna neite ti in congregation i ti tak em aw. Mun khat ah biakkhawmna neite genna in a la let a. King James Version hi Tyndale in a le ahi. Zia ama le hi kinga deu ahi, a tângpi in. Ahinla, New Testament hi Darby kiti pa hin a hung let kit a. Darby kiti hin a hung le ahin, church, kochuam kiti pen kha maw, ecclesia kiti pen kha ahiloleh congregation kiti pen kha, Darby in a hung lena ah chun church ti in a hung let ahi. Ziak ah chun tuni a hin kochuam kiti chu Pathian mite kipawlkhawm ahiloleh Pathian mite umkhawm tina in a um ta ahi. Bible in vak sim ti, Nasepte bung 14na ah chun hitin a kizik a. Nasepte bung 14. Chang 27 ah chun hitin a kizik a, 27 leh 28 vak sim i ka. A hung tun phat un kochuamte chu a hun kokhawm ua, amau mang ah Pathian in a nasep zosia chu a gen sawn ua, Gentailte kiang ah le ginna kot a kihon tâk dante a gen tau a. Zia tak ah chun nungzuite lak in hun sawt tak a um tau hi. A hung tun phat un kochuamte chu a hung kokhawm ua, a ti chu. Kochuamte chu a hung kokhawm ua, a ti chu ma. I kha, kochuam kiti chu piangthak cha kipawlkhawmte ahi dan a kichetna ahi mai a. Bung 15 châng 4na chun hitin a kizik a, Nasepte bung 15 châng 4na chun, Jerusalem a hung tun phat un kochuamte leh apostolte leh upate chun nasa tak in a la lo un, amau mang ah Pathian in a nasep dante chu a gen tau a. Kochuamte leh apostolte a hung gen tau. Châng 41na, bung 15 châng 41na chun bangtin a kizik em? Kochuamte chu hidet malam pek in Suria gam leh Kilikia gam chu a chuan tau a, a ti chu. Kochuamte chu hidet malam pek in. Kochuam building a pûk dek dek hilo ahi, a hidet malam uh hi. Kochuam piangthak chate ginna pen kha hidet malam zel in a tina ahi. Hidet malam i ti tak ei haw lawi chu kochuam biakin khat a sawi dei dui. Apostolte haw a chia khawm ua, a sawn zang ua, a do det uh gual in gel khai tiu dik lo ding ahi. Zia kha hi kei lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kochuam hidet malam, kochuam Bible in a gen dan tak hetchiansak malam a genna ahi. Bung 16na châng 5na chun hitin a gen a: Tichun kochuamte chu ginna phudet in a um pek ua, nisin in a pung hul hul tau hi, a ti chu la. Zia chu hidet malam pek a ti kha maw. Kochuamte chu ginna phudet in a um pek ua a ti kha. Ginna phudet in a um pek ua a ti kha a genna ahi, hidet malam. Nisin in a pung hul hul tau hi. Kochuam pawl min hung pung hul hul hilo. Piangthak cha kochuam diktak Khrista taksa bâk kha siam buting in a um deu deu ahi, a genna ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun kochuam hetkhialnate i vak gen a, hetkhial lo ding ahi dan, a mun a um zia tak le i vak gen kit ahi. Kochuam genchianna saupi tampi ka gen ut ahile le zia a nung pen dingin ka vak gen nuam a. Kochuam genchianna, definition of the church. Korinth khatna bung 1 châng 2 hung sim ing ka. Church genchianna, kochuam genchianna, ahiloleh definition of the church i ti chu hin gen le hin hechian thei din. Korinth khatna bung 1na châng 2na chun hitin a kigen a: Korinth khua Pathian kochuam, Khrista Jesu ah sukthiangthote, mithiangtho hi ding ah ko hite leh muntin ah i Lalpau, eimau Lalpa leh amau Lalpa Jesu Khrista min lam tapote kiang in, a ti chu. Zia hin definition, Kochuam kiti chu zia in a gen chian ka sa ma ma zing ahi. Kuama Paul min a gen puai maleh. Pathian kochuam, Khrista Jesu ah sukthiangthote, mithiangtho hi ding ah ko hite leh, mun tin ah i Lalpau, eimau Lalpa leh amau Lalpa, Jesu Khrista min lam tapote, ziate chu ahi kochuam kiti chu. Bible in ei gen gual in kochuam chu mi Khrista Jesu ah sukthiangtho, a thisan a sil thiangte genna ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. A dang le simna lai hi ti, gen chianna lai hi ti. Korinth khatna bung 16, châng 19na chun hitin a kizik a: Asia gam ah kochuamte'n chibai a hun bûk ui. Aquila leh Priskilla leh a in ua kochuam kikhawm sekte'n le Lalpa min in chibai a hun bûk ui, a ti chu. A gen chian hilo maw? Piangthak cha kipawlkhawmte kha kochuam ahi dan a gen chian hilo maw? Asia gam ah kochuamte'n chibai a hun bûk ui. Building hi kochuam hileh, building in bangti mi va chibai di maw? I pawl min uh chu kochuam hitaleh, suapite, tuni la kikhopna pawl min pen kha kochuam hitaleh, khoi tak ah kua va chibai thei di? A panina'n, zia in a genna ma ma, a panina chu, châng 19na a panina kha, a in ua kochuam kikhawm sekte'n le Lalpa min in chibai a hun bûk ui. A in ua kikhawm, a in ua kochuam kikhawm sekte'n le a ti chu. A in ua kochuam kikhawm sekte'n le. Biakin building chu kochuam hileh kua in a va kikhawm di zia building hi? Ahiloleh i pawl min uh chu kochuam hitaleh i pawl min uh chu kua in a va kikhawm di? Zia chu hilo ahi, a kichian ma ma ahi maw? Kochuam definition, kochuam genchianna chu a kichian hilo maw? Piangthak chate, Khrista thisan a sil thiangte, mithiangtho ding ah kodaw chuamte chu kochuamte ahi, a kichian ma ma. A dang le sim nalai di. Kolosa bung 4 châng 15na hung sim ing ka. Kolosa bung 4 châng 15na chun, Laodikea khua unaute chibai ei la bûk piak un. Nampha leh a in ah kochuam kikhawm sekte kha chibai ei la bûk piak un. Nampha in ah kochuam kikhawm sekte a ti chu la, gingtu kipawlkhawmte kha kochuam a ti mai. Philemon bung 1na, Philemon hi chu bung li a um pua. Philemon bung 1na châng 2na chun hitin a kizik a: Ka doi tak leh Aphia tawh ka seppiu Agrippa leh a in ah kochuam kikhawm haw chu, a ti chu. A in ah kochuam kikhawm haw chu. Suapite haw, kochuam kiti chu in ahiloleh building ahiloleh pawl min a la hitaleh chu maw, mi chibai bangti bûk di i gen zo maw? Ahi thei puai. A in ah kochuam umte a ti hinleh mithiangtho maw, kikhawm khawmte ahiu ti chu a hetchian thei ngal mai ahi. Chuleh kochuam kiti chu maw, Pathian in a thisan ah a chawksa, a tatdawte a genna ahi ve. Nasepte bung 20 hung sim ing ka, châng 28na. Nasepte bung 20na châng 28na chun hitin a kizik a: Pathian kochuamte, a chapa thisan ah a leisate chu vâk dingin nanghaw leh la gan gualteu chung ah chun ching thei un. Thagau Thiangtho in amau haw chu entup ding ah a hun koite chu la hi ngal un. Pathian kochuamte, purchased with his own blood, a ti chu. Sapau chun his own blood a ti maw, Pathian kochuam. Zia hin a chapa thisan ah a ti, a dik ahi, kibang ahi maw. Jesu Khrista thisan a sil thiangte, ziate hi ahi kochuam kiti chu ti i hetmil lo ding ahi. Hi tak ah tu, Nasepte bung 20 châng 28na i simna ziang hinleh a gen hi, Pathian chapa chang khat neisun thisan a hukdamna changte kochuam ahiu ti chu a gen chian ma ma zing ahi. Zia tak ah kochuam kiti hi Nasepte bung 20 châng 28na kigen pen hi maw, building in haw ahi puai, pawl min ahi puai, mi piangthak, mithiangtho kikhawm khawmte genna ahi. Greek pau ah chun kochuamte chu ekklesia, dan khan leh ka gen ta a kiti. Zia chu mi kodawte, zia kha genna hi ti kha i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, Pathian in Israelte kum 400 hial Egypt ah suak leh sal gual ah la umte haw chu a kodok a, a kodok ta ahi maw. Ziaziak ah chun gamthip in le a hukdok zel a, gamthip ah a hukdok zelna ah chun i Bible in bangtin a kigen e? Sap pau ah chun congregation in the wilderness a kiti chu. Ei pau in vak sim hitin, Nasepte bung 7 châng 38na ahi. Nasepte bung 7na châng 38na chun hitin a kizik a: Sinai tâng ah ama kihopi Pathian mi tawh gamthip ah kikhawmte lak leh i pu leh pateu lak ah a la um kha ama chu ahi'n, ama chun ei piak sawn dingin thuhingte a la la ta'n, a ti chu. Gamthip ah kikhawmte a ti kha maw, congregation in the church a ti kha, gamthip ah kikhawmte. Pathian in Israelte Aigupta pat a puidaw kha, khawvel ah pat puidawna ahi dan a gen a, hukdamna channa ahi dan a gen a, Pharaoh kipat a hukdam kha, Setan a kipat a hukdawna ahi kha i hetsau ahi kha, a kigen ahi kha. Ziate chu gamthip ah kikhawmte ti in i Bible in a la kigen ahi. Thuthunglui ah chun kochuam ti a la kimu lo ahi. Hilele, congregation in the wilderness ti in a la kigen ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Kochuamte chu khawvel ah kipat kikoi thiang ding ah kochuam i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Ka gen zom utna lai point tampi tak mai, kochuam bang ahi em ti gen chianna ding a umna lai a, le tun thâk a ding chan in koi hitin, kochuam chu bang ahi em ti genna masapen ah chun kochuam hetchian a poimawna i gen a, kochuam hetchian a poimaw ma ma ziang a, i hetchian lo ahi chun i Khristian hinkhua lawting theilo ding i hi dan i Bible in ei gen chian piak a. Kochuam kiti chu Khrista'n a hinna nangawn a piak ahi ziakin, bang ti lawm lawm hem, bang gual a lul a hem, bang ziak a zia khu ti lawm lawm hem ti i ngaitua ngai a. Kochuam duty chu bang a hem? Ahiloleh a destiny, a tunna ding chu khoi tak ahi em ti haw het a ngai a, i sim ding ahi. Thagau Thiangtho eima chêng den ta ding ah piak ah i um niu Pentecost ni a kipat ah rapture, sûm lak ah Jesu hung kit ni ding kikâl hun sung ah Pathian lunglutna pen chu kochuam ahi tai. Pathian in a ngaisak pen, a buaipi pen, a buaipi pen ka ti chu, a ngaikhawk pen ka tina ahi, kochuam ahi tai ti kha hetmil lo ding ahi. Kochuam hetkhialnate i vak gen a, ei un vang hetkhial da tai tiu. Hetkhial da tai tiu, i hetkhial lo ding uh ahi. Chuleh, Pathian kochuamte kikhawmkhawmte ahi, building ahi pua, pawl min le ahi puai, in ahi puai ti kha hetmil lo kei ding ahi. Tyndale in Bible let masapen pa'n a la lete haw kha le ngaitua i ti. Darby in a hung le hile diklo hi diak lo ahi ma. I kha i hetchian ding, kochuam chu Pathian mi piangthak kikhawmkhawmte i hi dan i Bible in ei genpiak ahi. Chuleh, kochuam genchianna tamlo chan i gen a, definition of the church i vak gen a. Zia chu kuate, mithiangtho, hukdam chate, piangthak chate genna ahi ti kha tamlo chan i vak gen a, i hetthiam u. I Khristian hinkhua, kochuam diktak hi a lungmuanna kipâkna i nei theina ding un, Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la, pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, la chapa chang khat neisun ka Lalpau Jesu Khrista tatna ka chan u hin ka chang u, kei u ngen chang ah um dingin nangma'n lei koi pua. Kochuam in lei koi a, la taksa bâkte lak in lei pansak ta. Chuleh la mithiangtho kikhawmkhawmte khat ka hi dan uh leh, aw, Pa pakhat nei ta, tup khat nei, tunna ding mun khat nei ka hi dan uh nangma'n lei hetsak a, la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka mimal mal chiat ua tuni tâk ah ka thugen uh hi Pa, hechian a, kochuam kiti a lunglut thak a, tua ka lunglutna gual uh a mumal umlo pi a lunglut hilo a, ahina tak tak la Bible la thutak ah a gen hechian a lunglut sêm a, zia chu hechian a Khristian hinkhua diktak lungmuanna, kipâkna, thamuanna tawh hinkhua mang thei ding nang in ka mimal chiat uh ei malsawm dingin la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Hepa, damna hiselna pha tawh ka mau ei pui in, la min lopi chawihoi thei dingin, nangma la hung kit masang ah la ngaikhawk pen ka hi tâk ziak ua la kiang kipâk thu gen inleh, nangma doilo gual ah um khâk ding lau hinkhua mang thei ding nang in la chate, la kochuamte ei kihetdawsak thaksak zing intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chu hen la.